Ale zanim przejdziemy do ogłoszenia zwycięzcy festiwalowej Złotej Dwudziestki, chcielibyśmy na scenę zaprosić naszego partnera, czyli firmę Morliny, które przekażą swoją nagrodę. A teraz, moi kochani, przede wszystkim wybieramy wielki hit można powiedzieć sezonu grillowego. Grillowego. To wielka nagroda, moi drodzy, piękna statuetka. I powiem wam szczerze, że tą nagrodę otrzymuje, uwaga, zespół Boys. Zapraszamy Marcina Millera. Marcin, wszyscy głośno. Marcin. Z tego co wiem, to Marcin mieszka na Mazurach i Marcin lubi grillować, prawda Marcinie? Marcin, ja wiem, że jesteś zaskoczony, ale powiedz, czy ty lubisz grillować? Ja bardzo lubię grillować. W zasadzie Polacy chyba są takim narodem, który najbardziej lubi grillować. A powiedz, otrzymujesz, powiem ci szczerze, oprócz tej statuetki pięknej, otrzymujesz wspaniały grill i teraz musisz publicznie nam obiecać, że... Zgrillujesz kiełbaskę. Tak, że zgrillujesz kiełbaskę i zaprosisz nas wszystkich do ciebie na grilla. Możemy to, że tak powiem, publicznie potwierdzić? Zapraszasz nas na grilla? Ale uściślimy to. Otrzymuję statuetkę i tego grilla? Tak. Jest on twój. Jest twój grill, ale kiełbaskę musisz kupić. Naprawdę? A kiełbaski dacie, czy nie? Marcin, my ci damy wszystko. Pytanie brzmi tak, czy zapraszasz nas na największego grilla w Polsce? Słuchajcie, ja mam grilla, kiełbaski się znajdą, więc zapraszam wszystkich na największego grilla w Polsce, który będzie się u Roberta w domu. I wielkie brawa! Marcinie, bardzo dziękujemy. Dziękuję bardzo. Kochani, Marcinie, buziaczki. dziękujemy bardzo, dziękujemy wam, moi drodzy. Gratulujemy, grill jest twój. A teraz przed